Hello, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-na. Da·alni video-de na·simangna nikronggija video-ko chinga watna gita am·enga. Chinga nikronggija video-ko, ong·na namgija video-ko da·alo nikbaha, iko na·simangna video watna gita am·enga. Na·simang video-ko niangbo, bilongen okkrengjok aro okka bokkaenga, okkre bokkrenga dakenga aro gital mande ong·chimode channel-ko na·a subscribe ka·e dontelbo. Maidakode angni dingtang dingtang, gital gital, ding·a ding·a watatako nisona man·a gita. Da·alni video-de ga·sukbo ong·na tisenga aro jean budu male ga·akachim na·simang uko niangbo, ga·akama ga·akjama na·simang video-ko niosa ma·sigen. Degimna niangbo, okkrengjok indakpile aro okka bokkaenga, maini a·sel dakenga, wak cha·ani a·selo anga bilongen oksuk ong·jani a·sel na·simangna video-rangko tariatna gita man·jaenga. Niangbo video-ko, uno na·simang ma·sina gita man·gen. Ia budu malko nini bo ia nikronggijani gimin Rengpara bajarko. Nikrong kucharo nikna nini ba. नहीं। Da·o nigen mo. Ching joljol video-ko niang. Jawarangni budu malako nimin okkrijok.